Lazarus McCarthy Chakwera. Dr. Lazarus McCarthy Chakwera gets his powers from the people of Malawi Congress Party. And the people of Malawi Congress Party are saying respectfully. Guys, welcome back to the YouTube channel Malawi and Cameras. Agulagulu pa issue yokudzana ndi Jessica Bwila komanso our Michael Usi. Issue imene jayo itipatse chithunzi chonena kuti Kumalawi kuno kuli vuto lalikulu kwambiri. And vuto limene lolo kuti lithe ndipo vuta kwambiri. Unless kuti muna make I don't know kasunduzoka kankutani kasindikudziwa. Okay, chifukwa chimene ndimupanga check nchona kuti and mudziwa kuno kuti Michael Usi ngarali vice president ndikuti alindulu ndo wakulu kwambiri kuposa Jessica Bwila komanso ena onse amene akunena makuti yo. Number 2, Michael Usi ndi nduna ya state okay, the Minister of State of Public Service and Delivery. Unduna omayanganira nduna zenzake. Kuti ku ministry yakuti akupanga deliver, you understand? So nzoona kuti one kuphatikiza vice president komanso kuphatikiza unduna omayanganira Minister of State wa public service and delivery kumayangana kuti ma public service ma public facilities amene nawo ngati kuchipatala kayakuti kuti ma services amene wawa akupangidwa deliver bwino. That's why mina mutha kuona kuti manganya arangokhala kumene vice president chimene ankapanga manganya ndikumayendera ma ministries bwa mojedwa mwatere anthu akaona ngati kuti kungopanga vice president. No. That was his duty. Omene awo ndithu unali udindo wa manganya omayendera ndikumaona kuti public service delivery ikuyenda bwanji. Ndiyeno pano ndikupeza kuona kuti pakapezeke anthu onena kuti omuza kuona kuti hayi apapa iweyo ufunika upange resign chifukwa chino kuti iweyo ukuyankhula zokhuzana ndi katangale wa boma ire. Wani sanatchule dzina kuti ndi ndani wangoti muli akatangale. Number 2, anthu aja anazindikira kuona kuti manganya uja one akula mphamvu chifukwa chino kuti iye uja azizipanga defend yekha chifukwa chino azanena kuti andisankha ndi a president. Achakwera a president ndamene anandisankha ineyo kukhala vice president. Ndamene anandisankha ineyo kukhala minister of state wa service delivery, public and service delivery. De chifukwa choti anthu anadziwa kunena kuti manganya ayankhula zimene zizi response yake ikhala imene iyi chimene anapanga anthu aja anauza Jessica Bwila kuti mukamuuze manganya kunena kuti achakwerawo tinawasankha ndife. You understand? Ndiye kuti one akumpasa picture chithunzi manganya komanso akupeleka picture ku dziko la Malawi kunena kuti iweru usadalira achakwera chifukwa achakwerawo ali pansi pa ife. Statement imene ayankhula a Jessica Bwila ijanena kuti ukawauze kunena kuti komanso mudziwe kuti achakwerawo tinasankha ndife kuchipaniko. Ndi anthu onso ali ndi mphamvu. Ndi anthu onso akunena kuti mupange resign, muthu opanga resign. Zikukuza kuti yani? Okay, in my analysis mukutambasula kwanga nditha kunena kuti a Jessica Bwila atumidwa ndi mbavazo. Yeah, come on. Yes, come on guys. What you think? Come on guys. Yes, a Jessica Bwila atumidwa ndi mbavazo.
chifukwa mbavazo sizikufira comfortable yayi, mbavazo zikumva ngati kuti apapa tunde Michael Usiyo akukhala ndi ukama kwambiri. Komanso ma statement omati kuti iweyo ukuluma dzanja limene kukudyesa iweyo chanchani Manganya siwa MCP. Manganya siwa MCP. Manganya ndi waodya zake alibe mlando. Koma ali mboma. Okay, fine. Ndiye mwina mwake apaso ndi pamene tingadziwanso kuona kuti pali kusiyana pakati pa chipani ndi boma. Pali kusiyana pakati pa chipani ndi boma. That's why Manganya sali out of government chifukwa ali kwaodya zake alibe mlando. Iyeyo still ndi vice president. Chifukwa yani chifukwa boma ndilina chipaniso ndi china. Therefore, picture imene mukutipatsa apa amene mwatipatsa lero a Jessica Bwira ikutanthauza kuona kuti chipani chili ndi mphamvu kuposa boma. Chipani and izizi zimene zakhazi kuononga dziko la Malawi kuyambira day one. Chipani kumakhala ndi mphamvu kuposa boma. How come on guys, how dare you want your vice president to resign? Iwe ufuna vice president abange resign just because ukuthi akubanga accuse anthu ena kwenda kuti akubanga chani akuba mboma and sakumangidwa. Like seriously guys, are you serious? Like come on, damn man. Okay, what is Japan? What is Japan? What is Japan? Lamulo likhaliro posa mphamvu kuposa chipani. Lamulo lima khala lokwera kwambiri kuposa wina aliyense. Lamulo I don't know. Komano this has been a problem. And the point yomalizira ine ene ndiona kuti that's why mumaona kuti wina aliyense amathamangira ku chipani cholamula. Cholinga yake chifuna kuti chipani cholamula ndi chimene chimakhala ndi mphamvu, ndi chimene chimaseva anthu kuchoka kuma crimes amene apanga. Ndechifoti iwowa amanoti kumaife apapa kuti ife tikhale kunja kwa boma ndoti tipangidwa accused. Uyu Michael Usi, uyu Manganya uyu. Trust me. Manganya uyu anakhala kuti ali ndi milandu ina yake. Panabweza tamba kumpanga investigate. Panapanga ndiso sampanga frame ndi mwayi. Komano uyu anakhala kuti aliniso ndi zina zake so amene bweza atankokwesa kumponya kundende. That's all. System ndi imene machitika ku Malawi. Right? Kwa aliyesa amene sali mbali ya boma kumfufuza kwenda kuti okay, kwa aliyesa amene sali mbali ya boma awena khalejete. Ahora kuyankhula ndi kuti amufufuza amveke crime wina wake kuti anakusema kuti makuti. Koma ngati atakhala kuti iye watuluka atakhala kuti ali mbali imodzi ya boma o atakhala lako boma amati musiyeni fa ndi wachipani chathu ali chipani cholamula. That's why mangona nkhope zomwezo boma lililonse limene lingabwerero nduna uva nkhope zake kuza 99% nkhope zake zimakhala zomwezo zimathawira kuboma kucha chifukwa amaziti tigere modzi ndinuyo tigere ntchito limodzi chifukwa kuzuti ali milandu and chipani chini mphamvu and sichingamange as long as awasapota. Siti kufuna zimenezi, tufuna kuti chipani, tufuna kuti boma likhale boma, lamulo likhale lamulo lisamayendera kuti uyu ndi wathu, uyu si wathu. Nde palibe zomwe chosa Michael Usi kuti asakhale vice president. Palibe lamulo limene lolo. Chipani ndi chaching'ono kuposa boma. Michael Usi atha kuchosa ntchito. Fund vice president, right? Yeah. Kwa Michael Usi wazoona yekha kuti na zimene ziri ukuku. Ine sindikuyambapo pabijule ngapange akudziwa zimene zozo kuli anthu amphamvu kumene kuchako kuposa yani kuposa a president acha amene amanena kuti makuti amanena Jessica Bwira acha mai just banda nongosola kale kuona kuti mene mboma mumuli anthu ku state house ndi kumanda mukuzira khala basi anthu amenewo ma tycoons amene ma zombies amene
magangsters amenewo ali kumeneko ndi amene amayendetsa dziko, amadziwana, akudziwana. Yeah, guys, I don't know what you think. Muganiza bwanji pankhani imeneyi.